Koku hingoa ko Palopsi Naua, me Salt Lake City, Utah. Pia ko fie tai rea ki mutolo I he pongi hoatane ki he tau Polkalama. Ki moa ki he hoko atu e tau Polkalama ko ia o e ahoni. Tuku moa ki uhanga o whafafonga I atu. Ai ka inga lotu mo e whamiri o e pese honua ki na alalapu. Hono atu ha popo aki fie kaunga mamahi. Ki he whamiri ko ia o Satuala. A tui vi Satuala. Kauhi ko e mawai oku hoko. Ko e tamai ene, ko e kui. Ko e toko ua pia mo e tuonga ane. Nane Ngaue mate aki he siaso siso klaisi. O e kaumano ne ngai aho ki muini. Nane whamoreki hono taimi a hono tariniti. E ne paanga e ne koloa. Ke langa hake aki e preanga o e otua. Pia kuonga e mawai ko ia I he ahoni. Ko ia ku atua ia e whikaunga mamahi me teki mautoro ki whamiri Satuala. O whape ia teki mautoro ai whia maari e moe nonga moe merino ko ia. Ai eiki I he taimi whaingataa ko e ni. O whahoko whoki ai mea whakaeiki ko e ni piko nopo aki putu ko ia. O tui vi Satuala. O ku whai ai he aho whalaite ko e ni. Ai a kua pongpongi. Ai au kamata he taimi taha o aho ata. Pea rere ai mahalo ki he taimi fitu e fiafi. Ko e tua sila o ku whai ai ai nopo aki putu ko e ni. Pe ko I ki aho taha ko e ni. Ko e walu wha tolu saute. He ono nima uesite I Woods Cross. Ai au tui ai Davis County. Pea whakahoko rewa ai mea whakaeiki ko ia o tui vi Satuala. Ai e kamata aki e whawhamiri. Mo e Polkalama ko ia ai woti. O ku whai ia I he woti North Salt Lake nima. Ai koe tuasila ki ai. Ko e taha tolu nima uesite. Mo e taha nima noa saute I Woods Cross. Ai ko e pisope ki ai ko parena. Ko e tōnga ia ku ia mea whakaeiki. O e tokoua ko e ni. E haoni te tau lawe o Faka'Ulia pia mo e tohi ko ia a ua NIFAI. Wahe hono ua ono ki hono tolu noa. Pia ko e kaweinga mo e taumua. O whotu mai ki he laukonga o I wikeni o ku pehe. Koha Ngaue Fakaofo mo Faka'Ulia. Koha Ngaue Fakaofo mo Faka'Ulia. I he taimi ko ia na e pekia ia eiko sisukaisi. Pea hoko atu ko ia a hono toka ngae o e siasi e he ne kau apostolo. Pea au ki he tuunga ko ia na e whakapongi kotoa e ne kau apostolo. Na e to'o rewa ai ongo lelei, pe koe siasi, pe koe ngahi whakahino na e whai e eiki aia na e mahino ngofua ki he siasi I he kuanga koe ni. Na e to'o ia me mamani. Pena e tofanga rewa a mamani I ha whakapouri whakalau maari. Aia ku I loa tokua I he historia ko ia o mamani ko e Dark Ages. Pea kamata rewa tokua ki ai hakau tangata.
ke nauhanga o mai hangahi whakakaukau, mo hangahi whakatutu. Ke nau mawahe tokua, me he ngahi siasi ko ia, na e manakoa, pe koe ngahi siasi ko ia na anau tala noae, pe tau ka vei. Ko ki nau tolu ai siasi mo oni ko ia oe otua. Ia e kau tangata ko Sione Kalavini, ia e tangata ko Martini Luta. Mo e kau tangata kehe. Ko e kamata anga ia tokua ai fo historia tau se ia pure anga pe mamanya ku iloa ko e Reformation. Ko e kamata e kau tangata ko e ni ke nau whakatokanga. I he nau wako ko ia ai wholafola. O kui kai ke kakato pe ma opo. Ai ngahi tuunga, mo ngahi whau. Mo ngahi toka te rine ko ia o kua koi. E he ngahi siasi o e taimi ko e ni. O whakatatau. Pea mo e ngahi toka te rine mo ngahi ako naki ko ia. Na e whakahoko e he eiko si sukalaisia. Tau tala noa whoki ke taimi na e mawahe mai a rihai ko ia me Jerusalema, mohono ki family. Pea o mai ki nau tolu ki hawhanua na e palo mesi mo tala ofa ange e otua. E oange mohono hako. Pea na wao mai ai ki Amerikani. Pea mawai ua ai e family ko ni. O iai ai kau NIFAI, pea iai pea mo e kau reimana. E taimi ko ia na e whenga ia NIFAI ke ne hanga o a koi. Pe whakahino hinoe. Pe ka toni iai ko ia honoongo tau ke te, a reimana mo remiwela. Ke na tafoki me he hala ko ia na ana foua ai. Na hanga rewa e NIFAI o to'o mai. Ai lao ko ia a Mosese, ai he tohi ko ia e nima na i he lau i pereti palasa. Ke kamata aki tokua, ai ako naki ko ia na NIFAI. Ka na e whakatoka ngai e NIFAI, o kui kai pe ke mahino le le ia. Pe i loi, pe whakatoka ngai he ngotau ke te ia ko ni. Ai mea ko ia o ku hori mo whenga atu ki ai. Ko ia na ne hanga rewa o to'o mai. E ngahi rea ko ia a Isaia. Aia nā tau rāwe ki ai, i he ngahi rea soni ko ia ku tau situ a me ai. Me he wahe ua nima, ki he wahe ko ia hono tolu noa. Ku hanga rewa e NIFAI o mai i he wahe ua nima. Ai ngahi ki tokua, mo e ngahi whaunga, te tau lava ke whakaaongai. Ke mahino le lei ke teki tau tolu. Ai ngahi rea ko ia mo e ngahi kikite, mo e ngahi ako naki na e whai e Isaia. Hange koe mea na tau tala noa ke he kohiri. Na e Ngaue ke Isaia ia ai whaunga whautohi, pe koe hiki tohi, o ku kehe ia, me he whaunga ko ia o ku taanga maheni ki ai. Na ne Ngaue aki e ia tokua, ai ngahi rea o hange ko hatangata whaumau. Pe ko hangahi rea ke ne hanga o ne tā wari aki pani o mai ke toi loloto ange. Ai ngahi mea ko ia na e tokanga ko ia ki ai. Ko mea ia na e whai ko ia e Isaia i he tautala noa ko i ki ai. I he ngahi rea soni ko ia ko osi. Hangarewa e NIFAI i he wahe ua nima. O mai ki a koe pia moawa e ngahi whaunga keke. O ka pau te tahanga o whakaaongai. Tokua e toi mahino le yangi. Ai ngahi kikite ko ia na e whai e Isaia. I he wahe ua no ki he wahe tolu noa. O ku hanga ai e NIFAI o mai mo e ngahi kikite. Mo e ngahi visione, mo e ngahi matamea mai. A ana ia. Pane hanga rewa o fi mai i he ngahi wahe ko e ni.
hangahi whakamatala me he tohi ko ia a Isaia. Pe te tausio ki hangahi vesi he ahoni, ke tausio ange ke iloi ko e hakoa ai Ngaue Fakaofo mo Faka'Ulia ko ia, na e sio mai ki ai a NIFAI i hono taimi. I kai ke ngata i a NIFAI, kana e toi whakarika mai e he palofita ko Isaia, i he tohi Isaia wahi wā vesi hono whā ka pau o kutonu e ku manato. Ka kufie to o mai ha vesi pia me he uraki NIFAI wahe hono taha wā, ki mua pia tautoki tala noa ki he ngahi vesi ko ia na e tōtōni mai ki he tauraukonga i he weekendi. I he wahe e peki o atu peku telefoni ki tau sio peki ai. He wahe taha whā vesi hono fitu oko pehe ai. He e hoko sia ai taimi oko wholofola e he lami ai otua, aia te uwhai ha Ngaue maongo-onga mo Fakaofo i he whānau ai tangata. Ko ha Ngaue aia e taengata, i hano tawhaaki pe ki hono whakalotoi o ki nau tolu ki he merino mo e mo ui taengata. Pe ki hono tuku o ki nau tolu ki he whewheka o honau roto, o e whakakuihi a honau atamai, o au ki ono whakapōpurai aki nau tolu. Kai uma a honau whakaauha, whakatua sino, mo whakalau maari e whakatau osi. O whakatatau mo e whakapōpula ai te volo, ai a kua rau ki ai. Na e sio foki a NIFAI ki he mea koia e hoko, o i kai ngata i hono hako, me ko hono kāinga, ka koe mea e hoko koia ki he kaureimana. Ki he tuunga koia o e nau mo ui whakatua sino, mo whakalau mārie, o au ki ha taimi, e whakaauhai ki nau tolu, pia me he whanua ko eni. O whakatau mua tokua ai talanoa ko eni pe ko e te whito o tau sio ki ai iha ahoni, ki ha konga la lahi e whā. E pe ko ia konga la lahi e whā o kai ke ase atuia, i ho o moutohi leso ni. Pe ase atuia, i he laukonga ko ia o e wikeni. O kouto'o e auia ai konga lalahi e whā ko ia, me harea na e whai e he tangata ko ia ko Milton Hunter. Ai a koe taha ia o e kau whitungo fulu, ko ne mamao atu. Pena i kamata e talanoa ai tangata koe ni, na ne hanga to'o mai ai uraki NIFAI, wahe taha tolu, vesi tolu ni ma, pea moe tolu ono. Ke lama ke hai ia ki he resoni ko ia moe laukonga, o kutau whai ko ia i he wikendi. Tuke rau atu ai vesi tolu tolu, ki he tolu, ai tolu ni ma, ki he tolu ono. O behe ai e he vesi tolu ni ma. He wakai o ku wholofola e he lami, te u whakahau ki ho hako, kau hike nau tohi
ngahi mea lahi aia te whakahā kia teki nau tolu. Ka pau te ke lau I he tohi tolu NIFAI, ko e tohi ia o ku asi ai taimi na e whakahā ai e he eiko sisu kaisi, a hono sino pe ne hā sino mai ai, ki he hako ko ia o NIFAI, o hange koe vesi, o ku tau rau I he taimini. Pea hoko atu e lau ai vesi. Kau hike nau tohi a ngahi mea lahi aia te whakahā ka teki nau tolu. Aia e mahino ngofua mo mahu inga. Pea ka hiri ai whakaauha o hohako, pea whakaau hifo I he tae tui, kai umaafo ki moe hako o hongo tau ke te, wakai e fufui ai ngahi meani, ke toki omi ki he kauseni taire, I he fuaki moe maalohi o e lami. Pea e tohi I ai a eku ongo rerei, o ku folofola e he lami, mo eku maka, mo eku whakamaoi. Ko mena sio koe ki ai a NIFAI. Na ne sio I ai e taimi e a ahi mai ai a eiki I he hiri e ne toituu ki hono hako. Pai ai ki taimi e whiohi ai, e nofo ai mo ki nau tolu, e whai whakamaoi ai, tene whai e ngahi ako naki mo e ngahi rea mo e ngahi malanga ka te ki nau tolu. Pai hanga rewa e hono hako o hiki ai ngahi mea ko eni. Pea toki ai e taimi e toki o mai ai. Ai ngahi mea ko eni na e hiki e hako ko ia o NIFAI. Ai o pehe rehe whamatala ko e vesi tau rau ki ai. Ko e tohi ko ia e o mai ko ia I he kuanga o e kau sentai rea. E iai ai ongo de rei ko ia ai eiki. Pea te urawa te vesi hono. Nai, tu pe vesi tau fitu, tau whaki pe vesi ko ia hono tolu no. Ko I kikite ia mo mea na e whakahange ki a NIFAI e hoko ki hono hako. E honi tau tala noa rewa ki he tohi ua NIFAI, ki hono hanga ko ia e NIFAI o toi whakaiki iki mai. Ai mea ko ia e hoko, o makatu ngai hono o mai, o e ngahi re kōti ko e ni, pe ko e ngahi tohi ko e ni, ki a koe pia moau I he ahoni. I he tohi ua NIFAI, I he wahe ko ia hono ua fitu. O kou roto peke tau sio ki he ngahi vesi me iai, o whikau aki pia mo I kikite ko e ni. I he wahe ua fitu vesi hono fitu. E ua NIFAI wahe ua fitu, vesi hono fitu, te taulau mo hangahi vesi me he tohi koe ni. Ke tau sio angi o whikau aki pia mo e Ngaue lahi mo Fakaofo ko ia, e hoko I ho tau kuangani. Pe vesi hono fitu. Pea wakai kua whakamau ai tohi. Pea e ihe tohi, ha whakahā mehe o tua, mehe kamataanga o mamani, o au ki hono ngataanga. Ko hae tohi koni o ku tala noa ki ai a NIFAI. Tala noa ia ki he re kōti ko ia, na e ririu me iai, ai tohi ko ia a molomona. Hoko te lau koe vesi, vesi no waru pehe ai. Ko ia koe uhi koe ngahi mea kua whakamau,
e kai whakahā a ngahi mea kua whakamau i he aho o i whaianga hala me ngahi anga whakarieria o e kakahi. Ko ia e ta ofi mea teki nau tolu ai tohi. E historia ko ia o e tohi a molomona whakatatau ko ia kia Josefa Samita. Na ia e konga na e whakangofua i ke ne hanga o ririu. Aia o kutau i roi ko e tohi a molomona i he ahoni. Pea na ia ere mai konga ia o e tohi na e sila i mo tāpuni ia. Na e kei whakangofua ia ke ala ki ai pe tene ririu ia. Kai oua rema o kuia e taimi o whinangalo ai o toa ke whakahoko ai Ngaue ko ia. Pe hoko a te lau ko ia ai vesi hono iwa. Ka e oange ai tohi ki ha tangata. Pa tene ave ai ngahirea o e tohi. Aia ko e ngahirea a nautolu kua mohe i he efu. Ko historia ia o e kakai kua nau pekia. Kakai na e whakaauha ki nau tolu koe uhi, koe nau hi ki sia, pia moe nau wanga tuu ko ia ki he otua. Uhinga ki ai kua mohe i he efu. Pia hauka te lau ai vesi. Pia tene oange ai ngahirea ko ia ki ha tokotake. I taimi koe na i riwa e Samita ai tohia molomona, pea osi e uraki pes ko ia te au taha ono. Na e kore ai e tangata ko ia ko Māteni Harisi. Na ne kore tokua ke alu mo i ulau i pes ko ia na osi ririu. Ke ave tokua ki hakau tangata palo fesa poto whakaata mai. I he rea whakahepe lu, i he rea whakakariki, pa i he rea whakaisipite tokua. Pea nai ave rewa ai urau ai pesko ni, ki he palofesa e toko ua. Ai au tala noa ki ai ongo vesi ko ia ko rau. Tama ko ia ko Antoni, mo e tangata taha na ave ki ai. Pea hoko atu e lau ko ia ai vesi. Vesi ko hono hi wau pehe. Ke oanga tohi ki ha tangata pe tene ave ngahirea o i tohi aia, ko e ngahirea anau tolu kua mohe e pa tene oanga ki he rea ki ha tokotake. Tokotama i newa nau tānoa ki ai. Ka ko e ngahirea kua whakamau e i kai tene whakahaia. Pe i kai tene whakahaa foki ai tohi. Ko e uhi e whakamau ai tohi i he mafi o e otua. Pea ko e whakahaa na e whakamau e tauhia i he tohi o au ki he taimi o ku whinangalo ki ai eki. Ko e uhi ke whakahaa mai ia. He wakai o ku whakahaa ai a ngahi mea kotoa pē talo. Mi hono ai tuunga o e mamani o au ki hono ngata anga. Ko e rekoti pe ko e ngā historia mga whamatala ia ki e tohi a moromana. O ku tala noa me he kamata anga o au ki he ngata anga. Hoka te lai vesi tātau pe ai. Pea ku hau ai aho e lau ai ngahirea o e tohi kua whakamau me tumu aki o e ngahi whare. Pea e lau ia i he mālohi o kalaisi. Pea whakahaa ai ngahi mea kotoa pe ki he whanau ai tangata. Ai ngahi mea kotoa pe ai a kua hoko ki he whanau ai tangata. Pea mo e ngahi mea e hoko au ki he ngata anga o mamani. O hinga whakamatala koe ni, e ia e taimi o hange koe ku tamo uia i he aho ni. E lama ke mau e toko taha kotoa pea whanongo ai toko la. Ke he ngahi whakamatala koe ia ai tohi koe ni tala noa ki ai NIFAI. Hoko te lau ai vesi. Ko ia e aho ko ia, o ka oange ai tohi ke tangata aia kua urau ki ai,
e fufui ai tohi mihe mata o e mamani, ko e uhi ke ua na mamata ki ai mata o hatoko taha tuku kehe pe, o ka mamata ki ai hakau whakamooni e toko tolu, i he mafi o e otua. Ange tohi ki a Social Samita, e he angelo ko ia ko molo nai. Nane o ange tohi. Ka mata whipota no ako ia angelo mo Social Samita i he tau tamaru atolu. Ta o e whahono ako i mohono lehi i pia mohono whakahinohino i e palofita, pia toki o ange kia he tau tamaru ua fito. Aere e kōti koini. Pia pehe sio mai ko a NIFAI. Hei kaike sio ki ai hata toku kehe hakau whakamooni e tokotoro. Tau sio ke historia e seas koe ni, yo tango ke whakawai ho tohia moromana, ke sio ai ke kau whakamooni ko ia e tokotoro. Na anau whanongo ki he reo, o e eke, pia nau mamata ki he lau i pereti. Pia hoko atu e lau ko ia ai vesi. Pia e kai mamata ki ai moha take, ka koha toko si i pe o whakatatau mo e whinangalo o e atua. Na asi sio mai pia NIFAI ia, o whikaaki mo e kuonga koe ni, mo e taimi ko ia e o mai ai a urau i pereti koe ni, ke ririu e si o sefa Samita i he malo o e otua. I kaike ngata he ne sio mai ke kau whakamooni e tokotolu, ka nane toi pehe e iai mo ni ihi ke, te nau mamata, pe te nau wala, pe te nau sio, ki he rau i pereti koula koe ni. Tau ilo i historia koe ho tau siasi, na ia e toko walu na nau te hoko koe kau whakamooni. Pene to iai mo ni i kehe na hanga ehe o tua o whakangofuae ki a Joseph Samita ke nau mamata ki he urau i pereti koe ni. Pea hoko atu e lau e vesi. He kua wholofola he eiki koe o tua, e rea ai ngahi rea ai kautui whai verenga, o hange ko harea mai mei he pekia. Ko re ko tēne kakai kua nau pekia. Vesta whau pehe ai. Koia e whai rewa e he eiki, koe o tua ke o mai ai ngahi rea o e tohi. Pea i he ngutu o e kau whakamooni tokolahi, o whakatatau moia o kune awhioi, o kulelei tene whakamooni i aine wholwhola, pea e mala ia o kuri aki ai otua. Kai wakai e hoko o pehe, e wholwhola i koe otua, kia teia tene oange kiai ai tohi. So Samita. Awe angahireani aia kua i kai whakamau, pia oange ki hatoa tāke, ka o hike ni whakahaa ia ki he tangata poto o pehe, o kou kore ke ne lau eni, pia e pehe e he tangata poto, omi ki hene a tohi pia te ulau ia. Pia koe ni koe uhi koe hori ke whakamalo a mamani mo e mau e totongi, te naurea aki eni ka i kai koe uhi koe nau o e otua. Pea hoko atu e lau ko ia ai ngahi vesi. Pehe rewa he tangata ko ia ko Milton Hunter na aku lawe ko iki ai ane nai. Ko e konga lalahi ko ia e wha o e Ngaue Fakaofo ko ia, o ku tala noa ki ai taurau konga i he ahoni, ko e uluaki, ko hono toi whakafoki mai ko ia o e ongongo re rei ko ia o sisu kalaisi. Pea mo hono siasi i he whanua ko eni o e tala ofa ko ia. Pe ko e whanua ko ia ko Amerika aia na e tala ofa ki a ri hai pea mo hono ako.
Nea le sona tau whai atu ki mua whikau aki mai hanga ko ia e he otua o teu I ai whonuani. Ki ha taimi to tonu ke toi whakafoki mai ai a ene ongo rei. Hange ka pau ke lau e historia ko ia o Amerikani. Nai to mua no foki e nia. Tau ilo pehe kau India kulaka ko hau ko ia e kau sentaire na nau hau me Britania. E kau pirikimi ko ia na nau hau me Britania. To kua ko e nau kumi ke whitu ke whai ai e nau lotu I he nau tau ataina kakato mo e nau whiri. Pe nau o mai e o nofo I Amerikani. Pe nau whenga rewa ke nau tau ataina me Britania. Pe hoko ai e ngahi tau ko ia e historia. Pe whotu ai a Amerikani. Pe au ki he tuunga. Ko awhio e he otua. Ko whiunga. Ai pa ko taimi ke toi whakafoki mai ai ne ongo rei. I he tau taha walu anoa. I historia ko ia ho tau siasi. Hange ko ia ko mou mea I. Nei arua sa samita ki he akau pe koi ki vao akau toptapo. Ke whai ai ai whihui ko ia o whakawai e toi semisi wahe ura ki vesono tanima, vesono nima. Pehe kau ki ahatahe teki mou tōku masiva I he poto ke mou kore ki he otua. Pehe haa mai otua koe tamai mono alo ko sisu kaisi. Koe kamata anga ia o e Ngaue Fakaofo ko ia. Oku tau tala noa ki ai I he ahonio. Nā toi pehe he e tangata rea. Koe konga taha o e Ngaue lahi mo Fakaofo koe ni. Kono hanga ko ia e he eiki o whakakakato ai fuakawa. Nā ane whai ko ia mo e whānau a Israeli. He koe fuakawa ko ia. Nā hanga he eiki o whakamowete iki nau tolo. Hange na tau tāno koe ki aiki mua. I he taimi nai hawa e kau Asiria o nau awe e pure anga ko ia e hongo fulu I he noate. Pe hau ko ia ai kau Papilone o mau a siuta pe mo Pensimani e tau nimangi au waluono ki mua pe alo ia kalaisi. O whakamowete ia e kau Israeli. Kana e tala ofa e he otua. I he ngahi aho whakaosi tene toi manatui e ne whanau koe ni. Pa tene toi hanga o tānaki ki nau tolu. Hange ko ia kurea na e whai he palopita moi o e ahoni e neo soni. Ko e Ngaue lahi taha u tau whai I he ahoni. Ko hono tānaki ko ia ai whanau a Israeli. I he ongo tafa aki ko ia o e veiri. I he mo ui whakamateria ko ia o e o tau ia I he ahoni. Ka e uma a foki I he tafa aki taha. Ai u tau whakahoko ai Ngaue ko e ni. I he whare tapo ko ia o e otua. Koe konga ko ia hono tolu o e Ngaue lahi mo Fakaofo ko ia o ku tau tala noa ki ai. Kono o mai ko ia ai ngahi re koti. O e kau NIFAI ku I loa ko e tohi a molomona. Pea lama ke ririu, pea pulusi mo pākia. Aia ku he tohi ko e ni ai kakato o e ongongo rei o siso klaisia. Pea lama rema ke tufaki atu pe malangai. Ai tohi koe ni, me ngai whahino hino ai eiki iloto, ke he ngahi tapa ke he kehe koe ia o mamani. Pene pehe rewa he tangata rea koe ni. Ko hono whakaosi ko ia o e Ngaue la. Mo Fakaofo ko ia ku tau tala noa ki ai. Ko hono o mai ko ia ai tohi a moromona. Pea whakafou mai ia I he hako o Iwhareme. Aia nane mau ko ia ai tāpuaki o e ea hoko. Pea lava ai ke o mai ai tohini ki he kau senitaire, mo e kau siu, ki he kau reimana, ki he kakai kotoape. Ai re koti o hakakai. Nā nau mo ui pe nau tupu hake I he whanua ko eni. Pea nau whiohi ai pea mo eiko siso kalaisi I he taimi na ane toi tuu ai. Pea whekau I ki nau tolu ke nau hanga hiki whakamā opo opo. Ai ngahi re koti ko eni.
ke toki o mai ia I he ahoni. Ke lava ke tāpoi ki nai, a koe pea moau I he aho whakaosi ko e neo. Teu ki lawe ki he wahe hono ua hiwa, o whekauaki pea moe whihui I o ku whai e he tokolahi o pehe. O ku ikai ke toi whie mau tokua ha tohi tapu ia. Kua osi whiunga pe ai tohi ia ko ia. O ku iloa ko ia ko e re koti o e kausio. Ko e lau ia ai tokolahi. Na e sio foki a NIFAI ia, o whekauaki pea moe whakakaukau ko ia. Pea te ukore ke tau sio ke he wahe ua hiwa, pea te ukamata pea me he vesi ko ia hono tolu. Pe wahe ua hiwa vesi hono tolu. Pea koe uhi e tuku atu a eku ngahi rea, e pehe ai e he tokolahi o e kauseni tai re. Koha tohi tapu. Koha tohi tapu. Kua mau ha tohi tapu. Pea kui kai lava ke toe iai, pea moha tohi tapu ke. I kai koe whakakaukau ia o ku tau whanongo ai I he ahoni. I he nihi unauhanga whakatae ao ngai. Ai tohi a molomona koe wholofola ai otua. Na e siwa NIFAI ia ki he ni ihi ko ia. Pea hoko atu e lau ko ia ai vesi. Me ai. Ka oku wholofola pe heni e he eiki koe otua. Ai kau ware. Ai ni kou nau rau o whiunga pe tohi tapu ka re kote a kausio. Te nau mau ha tohi tapu. Pe alua tuia me he kausiu. Aia ko hoku kakai na ku whakawa mo ia I mua ato. Pe hano I kai lahi e nau whakamalo ki he kausiu koe koe tohi tapu aia ko nau mau mea teki nau tolo. Iyo, o ku hinga ki he ha ai kauseni taire. O ku nau manatu I koa ai ngahi whaingataa mo e ngahi Ngaue, mo e ngahi mamahi. Ai kausiu, pea mo e nau whaiverenga ki a te au, e hono omi ai whakamooni ki he kauseni taire. O Iaue a ki mautolu ai kauseni taire. Ko mou manatu I koa ai kausiu, a hoku kakai o I whakawa I mua atu. I kai, ka kua mou ka pei a ki nau tolu, pia whia ke te ki nau tolu. O I kai whenga ke whakafoki mai a ki nau tolu. Kai wakai te u whakafoki. Ai ngahi me ani ko toa pe ki ho mou uru o ki mou tolu. Vesi ono nok behe ai. A koe vare, te ke pehe ko hatohi tapu, ko mau hatohi tapu. Pea kai aunga ki mau. Moha tohi tapu. Te mau koa hatohi tapu ka ne tae oua e kausiu. I kai ku mo ilo e ku iai moha ngahi pure anga o ku lahi ange I he taha. I kai ku mo ilo ko au ko e ko mo o tua ko o whakatupu e kakai ko toa pe. Pe au ko manatui aki nau tolu ki he ngahi motu o e tahi. Pe au ko pure I he langi I olunga. Pe he mamani I lalo. Pe au ko omi e ku ngahi rea ki he whanau ai tangata iyo. Ke ngahi pure ango toa pe o e mamani. Ko e tala noa e ngahi vesi ko e ni ia. O Faka'Uaki mo sio ko ia a NIFAI. O ku iai mo e ngahi tohi ke. O ku iai mo e ngahi iako naki ke. O ku iai mo e ngahi rea ke he ku whai e he o tua maene whanau. Pe o ku whakamaa opo ia e he tokolahi. Hange ko ia ko e re kote o e kausiu. I he tohi tapu koe utau ngāki I he ahoni.
Koe tohi a molomona ia, koe re kōtia, o whanau ko ia arihai, i he nau mawahe ko ia me i seu sarema. O ku hoko ia whakataha mo i tohi tapu, ke na whi whakamuoni aki, ko siso, ko e kalaisi ia, ko e alo ia o e otua. O kua ngahi te whito i mooni i he tohi a molomona ku mahinonga fua, aia kua more atu ia pia mehe tohi tapu. Pia kula warewa ki whi Ngaue aki ai ongo tohi ko ene. Ko e Ngaue lahi mo Fakaofo ia, o ku tala noa ki ai ka veinga ko ia o e ahoni. Uruaki, ko hono toi whakafoki mai ko ia o e ongo rerei. O mea Ngaue aki ehe o tua, haki i tala vou, ko Josefa Samita. Pe oange ki ai e malohi mo e mawhai pure tapu whakamerekstete ki, whakataha mo e pure tapu whakaelone. Aia guea e ngahi ki ono whakahoko pe kono no o pe kono hai, o e ngahi yo wau ko ia i he mo ui ko ni, ka e maafo ki he mo ui taingata. Pe haurewa e angelo ko ia na e sio ke ai a sione whakaha, i he loto langi, na e hama ia molo nai i he tahawalu ua tolu ki a Josefa Samita. O whekau aki pea mo e re kōti ko ia, aia tene riu me iai ai tohi a molomona. Pea hire tau e wha ene toutou a ahi mai ki he palofita. Pea ku whiunga, pea taimi ke whakahoko he palofita ai Ngaue koe ni. Nā ne riu ai ai tohi a molomona. Pea he tau taha maru tolu noa, nā ne whakotu ai ai siasi ko ia ku iloa, ko e siasi o sisu klaisa kau maono ni ngā ki muini, i he whakahana e oangi e o tua ki a te ia. Ke i heni a hono siasi, ke i ai a ngahi o wau, ke i ai mo ngahi toka te rine mo ngahi te whito i mooni. Ke lava ke tokoni i koe pia moau, i he hala whanonga ko ia ku iloa ko e hala o i fuakawa, ke ta mau ho ta hake ki i mo ta whakamoui. Hange koe mea na tau lawe ki ai ki mua hele sona tau whai ki mua. O koe ke te hataha e moui i he mamani koe ni, tene toi whai ha Ngaue lahi ange o hange ko siso kaisi, ka koe tangata koe ia pe koe palofita koe ko Sasamita. Nā ne whakahoko ai Ngaue lahi mo Fakaofo koe ni. I hota taimi, pia lawai e he siu mo e seni taire. E lawai e he tangata pōpula mo e tau ataina. E he whewhine mo e tangata. E he ene whānau kotoa pe. O i kai ke laurano. Ke nau mau ai ha whainga māria. I he Ngaue lahi koe ni. Ko hinga ke nau mau ai ho nau hake ki. Koe hārewa e mahu inga o e tohi a molomona ki a te koe. Koe hā mea ku ke whai. I o ako ko ia ai tohi a molomona. Ke lawa ke whakatupulaki ai hawa, pea moe otua. Ke toi ofia nge ai ki he eiki. Whakataha pea mo ako ko ia ai fuafuala. Koe whakamatala ia ku o mai e he tau reso ni, i he aho ni ke te ki tau tolo. Ke tau hanga i loi, ai ngahi si tepu ko ia na e hanga he eiki o teu. Ke te whakahoko ai Ngaue lahi koe ni. Koe taho e Ngaue lahi koe ni ko hono o mai e tohi a molomona. Koe whatongia rewa ia o koe pia moa o hange koe utau whai i he tau ni. Ke tau tuku ha taimi pa taimi te pire i ha whainga maaria. Ke tau wako whakaaho ai tohi a molomona. O hange koe ako naki o tau kau palopita maui. Koe tohi ene taha te ke lawa ke lau. I he momenti peo ke lau ai. O ko ke o ngoi e ko ia hari riu i ho moi. O ke o ngoi ko ia ai lau maari o eiki i ho ako ai tohi koe ni. Ko whakamoonia ko watu ka teki mo tolu i he aho ni. Ko whakahoko e he o tua ai Ngaue lahi mo Fakaofo koe ni. Ko me e a koe pia moau. Ke ta ako ai tohi a molomona. Ke whakatupulaki a hota wā pia moe o tua. Pia lawa ai ke hasino ai fua ko ia. O e Ngaue lahi koe ni, i he tama ui whakaaho
e he wafa siso klaisi. Amen.